Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. BJP sorkar ke hemprek kapalongji ke aphi alamlo, Karbi Anglong ke akhimsi ingthurphutlo. Bharatiya Janata Party pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i hemprek nangpipo pu kachechak alamchak ningkan pho dam-et aphi ta Karbi Anglong lapen Dima Hasao akar-i nei ahemprek pini arni anta BJP sorkar atum pachunpi thekthedet. Articles 244A mate hemprek amen pen MP kilik ahut lote kachepahaiji aphan rat atum along lamchak pitekang rinti. BJP party atum ta hemprek amen pen MP kilik ahut rat ameipi along kedamtang apor ahut BJP songjapo mate Minister abarim L.K. Advani, Rajnath Singh atum ta vangsi BJP party along jongsi haidetlo pulote mate chari longlote Karbi Anglong lapen Dima Hasao apharman kar-i nei ahemprek nangpachunpipo pu lamchak pitekanglo. बहनों भाइयों, अब नरेंद्र भाई मोदी भारत के प्रधानमंत्री बन गए। दुनिया के किसी देश की हिम्मत नहीं है कि भारत की ओर आंख उठाकर देखने का साहस करे। 4A को इम्प्लीमेंट किया जाना चाहिए, यहाँ के लोगों की मांग। मैं ये कहना चाहता हूं कि आपकी जो डिमांड है, हमारी गवर्नमेंट बनाइए और हमारे कैंडिडेट जयराम को भारी मतों से जिताकर यहां से भेजिए। हम इस इशू पर बहुत ही सीरियसली भारतीय जनता पार्टी की गवर्नमेंट विचार करेगी, यह आपको भरोसा मैं दिलाना चाहता हूं। Lasonsi kedamtang 2019 aningkan MP kilik kapedo ahut rat ameipi along hemprek amen pen MP Horen Sing Bey ta BJP party pen MP chepahaiponlo. MP Horen Sing Bey pen hemprek amen pen Karbi Anglong arat aphan kipi alamchak Karbi Anglong arat atum arju iktha. Itum Karbi Anglong arat atum akar-i. Kamet, Article 244A henlo. Laso alam aphuthak nangli klardak Karbi Anglong arat aphan neli patheklong alam nangli. Kali la BJP sorkar ahut si ke longvek lake. Longvek. Memang, India along, Home Minister hedi. Already Karbi Anglong arat atum, hemprek aning hang binong ke dendam urak aklam kelang si chinidak. Lasi, laso BJP sorkar ahut si, master ke longvek. Anta sarta penang, atum penang political party atum mate organization atum. Alam atum nangkipu bang langsung helo, nangli parliament along nangli kachechak ateng lam ningjedunlo. Laso pi Home Minister. Oh, laso ateng ma nangliphan, reply nangpi bang ke labang itum chingvai ave pusi pu lasi BJP digi pusi ako ye. Oh, non chingvai pu di. Oh, chingvai pu bang chingvai ave lang, oh, alam nangthanlo ka. Oh, alam nangthanlo. Oh, kalang. Non pachingvai aphan eklem bomlo. Oh, sir. Okay, sir. Thank you. Social media along hangjo ave no kali. Oh, laso alam mane klardak. Chief Minister ho, AR office along ke hemprek longle mati. Lalo, sir. Direct nelitum Amit Shah aphan chingki. Lalo, lalo. La hemprek nangpi un ajak kedo. Abang kurang ke chingki. Oh, lalo rat kachini kangtung si. Okay, lahelo. Ako Karbi Anglong arat aning ke. BJP sorkar ahut si hemprek longji. Okay, sir. Thank you. Lata kedamtang 2019 aningkan MP kilik kapedo ahut rat ameipi along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen Karbi Anglong arat aphan BJP pahainon. Horen Sing Bey aphan pahailote hemprek palongvekji pu rat aphan kipi alamchaklo. Hemprek amen pen BJP atum chepahaidet aphi ta Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i nei ahemprek pini arni anta pachunpi thekthedetlo. Hemprek kapalongji ke aphi alamlo. Karbi Anglong ke akhimsi ingthurphutlo pusi APHLC Youth Wing samaiphu Sarsing Bey pen Karbi Anglong arat aphan pachinipon. News report, Karbi Anglong News Channel. Laso aphuthak neli ahin pen kaningje tung ke lahelo. Pini Karbi Anglong arat achinine lapen la BJP along kedo asongjapo atum achinine lapen Horen Sing Bey akehai lapen ke, CEM Tuliram Ronghang akehai amat ta lake chinivek nangji. Rajnath Singh asonson Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat aphan Article 244A nangpachunpivekji pusi alangli lamchak chipilo. L.K. Advani asonson sorkar vanglo pulo tangte, BJP sorkar vanglo pulo tangte Article 244A ke lake nangpachunpivekpo pusi lamchak nangchipilo. Halabangso alamchak pen apotsi Karbi Anglong arat atum alangtum aphan ke-ongdung avote pen Horen Sing Bey akehai aphan pihaidunlo. Tebonta pini itum theklonglo ningkan pho dam-et aphi. Pini hemprek ke aphi alamlo, Karbi Anglong along abangke nelitum anivang ningjelo, la BJP sorkar nangkacharilo pu pen ke keduk akhim si ingthurplotlo. Hemprek kepalong ke aphi alamlo. Ningkan pho angbong Horen Sing Bey akehai hemprek kehang nangji adim abangke radio si hangdun ronglo. Hemprek kehangdun nangji adim abangke alanglitum abangke train si pasang tha pusi hangdun ronglo. Laso pen apotsi pini itum Karbi Anglong arat akemang abangke tikukdetlo. CM Tuliram Ronghang amat sitame, Horen Sing Bey amat sitame, alangli ta lamchak chipilo ke dei. Alamchak chipi ateng pen pini konatlo itum theklonglo. CM Tuliram Ronghang ningjelo, jongsi hemprek non BJP sorkar do un ahut jongsi palong thekthe pulo tangte CM arpu pen me suntukji pusi alang ta rat ahongjai alongsi lamchak chipi. Ta pini arni ningkan pho dam-et aphi pini konat hempreklo. Hala abang la, lahelo. Bari kethedung a-question konatlo hemprek ke. Lapen ke non het jong alangli mei meeting along kaningje thulilo. Non abangke Amarsing Tisso amen mesi seme tanglilo. Amarsing Tisso amen mesi lamchak pililo. Non adihu jongsi Amarsing Tisso jongsi MP haihe pulo tangte CM Tuliram Ronghang abangke CM arpu pen me suntukji, lapen political career pen mata alangli suntukji, stop chekji pusi alangli rat aphan lamchak pilo. Tangte alangli Amarsing Tisso amen mesi alangli seme tang nangji ma? Mane rat amen pensi alangli seme tang nangpo. Amarsing Tisso alangli jongjong amen pen tong alangli arpu pen chi-o nangji ma? Mate rat akemang nangpachunpipe pulo tangte arpu pen chi-o bupji pu alam abangsi alangli ningje nangpo. Pini itum theklonglo ke. Alanglitum ke jongjong aphan kamatha pen ajoksi political career along, political along, politics along nangkesundun puke pini rat theklong taklo. Are madua asong jat along ningjeje pinlangje, labangso amonit jongsi haihe pulo tangte. Bu, labangso amonit jongsi haihe pulo tangte neli ta arpu pen suntukji, ba political career pen chi-o bupji pu madua asong jat, madua political along politics, politician ta ningje abang avelang lake. CM Tuliram Ronghang anchot lang lake. Neli ke a-video theklong pen, a-news ketheklong sokdetlo. Lake CM kaningje nangji alam mate kali. Lapen neli kachini ateng ta alangli aning thi ma sentiment ma ningje plumplumlo. Non ke kachetherak dopo lapen alangli kachematha kesung dopo non ke. Athema non dhu ke rat chinilo. Amarsing Tisso ke haiheveklo lake. Lake ahok khatang alam lake. Haiheveklo lake. Pini inglong akhei atum, 90% inglong akhei atum pini APHLC alongsi do, JI Kathar alongsi do. Alangtum BJP angbong pusitame, lake, thandet po hiyo, BJP angbong pusitame, nelitum aphansi lake nang support vekpo lake. Lake nelitum chini pamelo, inglong akhei do-an ke. Nelitum penang an a-leader atum pen nelitum chingki thanlo, BJP along do leader atum pen name. Alangtum nangpulo nelitum ta khei chinghon do apotsi, non ni samsam abangke, JI Kathar pihaivek nangji pusi lamchak nangchipi. Tame. APHLC asong pen Diphu rongsopi along Govt Poi pathu aklam along APHLC mega rally ajaimek kedeng. Jangmipo niphai 23 ningkan 2024 arni Diphu rongsopi arlo Govt Poi pathu aklam along APHLC asong pen mega rally kapaman pon along suri suri armu hisap un-e pin armu chingrumdun mena mena akhei adat pen chekhorosi Diphu rongsopi Govt Poi pathu aklam along APHLC mega rally along chingrumdun. Labangso kachingrum APHLC mega rally along prekjam inglong aso kedo-an ning isipet pensi chingrumdunlo. Atheke amethang alongle phelang longri longpat cheraikom nangji, inglong aso do-an ning isipet pen chelangpet pen longri longpat lapen eso isu akai along methang ajakong pen elongri elongpat cheraikom long nangji aphansi kachesong asai dengpon nangji pusi kedo-an inglong aso akhei do-an kachingrum amei dengpon. Lapen non kevangji Lok Sabha MP election APHLC pen kachetoidun JI Kathar aphan kisi arjan along vote pi pen pahaivek lonang. Lapen inglong aso arat akar-i Hemprek kangthim Articles 244A palongvekji. Lapen Sixth Schedule aron ateng pen charjap long nangji aphansi APHLC asong pen MP chetoidunlo. Lasi APHLC asong pen kachetoidun candidate haidet lote kemang akam chunvekpo pusi APHLC asong aphan ning kachethe arat atum an ning chethepon. Lapen patumi APHLC mega rally along ex KPLT Commander in Chief Saka Terang ta chetongdun. Lapen APHLC asong aphan ning kachethe arat aphan ning aklong alamthe chethandun pen ning pathedun. Ahokpet atovar ekejapon asong ke APHLC asong helo. Lasi ilitum district kethom, Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao, la district kethom ta APHLC asong aphan le kisi arjan aphan vote pira APHLC aphan pehaidun lonang pusi choningridun. Neli lamthe keningjedunji lapu-an ave. Sitame pini nanglitum pini lapuson kachingrum lake, nelitum akhei ave nangji pusi, anuttin lapen abangphutin hajira kachongdat pen sitame pini dak alam paledun ke nanglitum along alam hirjume thepiji. Athe kopi apot pulo tangte, itum aphan akhei non kilo pu nanglitum chimatha pakano. Jongsi BJP aphan vote kipi pulote nangchithok alo, rusi chikok ra thengpi ang asong janglo. Pini itum ladak nelitum song throk atum, anuttin lapen abangphutin akorte ta do ta. Lapen do neli chitheklong. Nangtum ta phere nangtum ta nang archa bonta. Itum song along hile amui ngomdong pen sime ketang. Khei longri aphan pejok pu kaningje abang along le itum arjap tunang. Khei longri aphan NGO atum, pini lapen non ta nangtum aning kechoro apor donang. Itum along nang nangtum non. Neli ta KPLT along aphrang song along keklem kechepatu aphrang pulo. Neli laso kaningje pen jongsi kejok chedo te, ne jail an kedam ne aphan ta rachi. Lasi pini UPDS KPLT, KPLT Rotron, kenale officer atum sitame, nangtum ta non aning nangning chirui non lapen apor dolang itum Karbi Anglong aphan chilok pen nangpo. Nangli choro pegi kadokave pini ladak kethek kethek atum kachetong atum aphan. Lapuson kirsi arjan kevan pen putum phur amir aphan ingtip bom pen. Lapuson pen. Kepamir pen. Itum akhei pen nangpo pu nangkechak ke. Siri chai kathar sang an yak na. Nangmek pen lo. Kali pute pejak pejak pen. Ilitum chithi koino ilitum asomar atum. Thangkhe nali si chorek nangkokji kali pulote. BJP aphan pamelo. BJP aphan pamelo kali pulote. Nangli somar, neli somar. PM kecharli ke. Lo arnisi. Ke nangli along, mate dolang along bethe kechorek nangsi. Kodang kuaji. Nangli churu lo ke nangli along atum dolang. Lapen song ke abang dolang ta. Lapen Kuki atum asong atum an tame, Kuki hokole bi aji bom churi dhuri kena Karbi Anglong bachibo lage kole tu, J I Kathar karne vote dibi, aro kisi te vote dibi, J I Kathar sir jikile, amar Karbi Anglong সম্পূৰ্ণ আৰু ট্ৰাইবেল মানুহ বাচিব। এইটোৱে আমি ক'বলগীয়া আছে। কাৰণ Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.